Киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторугар барыгытыгар сарсыардааҥы истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Эһиги көрөҕүт саҥа күн биэриини оттон бүгүн атырдьах ыйын сүүрбэ бэһис күнэ үүннэ, нэдиэлэ күнэ оптуорунньук, олохтоох бириэмэ сэттэни оруобуна 30 мүнүүтэ ааста. Онуттан бу күн устата бу сарсыарда эһигинниин бииргэ буолуохпут биһиги, ыытааччылар Борислав Степанов, Онна Карина Семенова. Дьэ, күн товарыстар үтүө хасарданан буолуохтар. Оннуттан бүгүн номнуо тымныйда. Биһиги бары бэйэбит эппитинэ хаапмытынан биллибит. Онон ол иһин күн товарыстар туохпутун хайдар билэманы кыракый бүрүнэлдэ илдьэ канада. Бэҕэһээ холобура мин күнүс оннооҕор күнүс дьон капюшоннаах сылдьар оннуттан бэргэһэлээх сылдьар этэ. Онон халаастытаннан тахтын диэн сүбэлиибит. Оннук. Онтон бүгүн булаан кыракый кыратык кимнээх ыалдьыттыылларын туһунан кэпсээн аахпытын баарабыт. Ол курдук булаан биһиэхэ маннангы ыалдьытынан буолуоҕа. Бу соторутааҕыта Россия чемпионатыгар улахан сүүрүү буолан ааспыта. Онно улааны биһиги биир дойдулаахпыт Наталья Леонтьева диэн эдэркээн кыыс үһүс миэстэлээх буолан турар. Онон кинини кытта кэпсиэхпит, хайдах күрэхтэһии буолбутун, хайдах ааспытын диэбит курдук. Ону дьэҥит от үүнүүтүн туһунан кэпсэтиэхпит. Вячеслав Гаврильев биһиэхэ тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтиттэн скайп нөҥүө быһа сибээскэ тахсыаҕа. Уонуттан Алена Матвеева бу уопсайынан субсидия агентствотын физическэй сирэйдэри кытары үлэҕэ отделын салайааччытын солбуйааччыта тахсыаҕа. Онно интэриэһиргиир ыйытыылаах буоллаххытына ыйыта ыйыта олорун. Уоннаттан биһиэхэ тиһэх ыалдьыппытан буолуоҕа Петр Черкашин кини улаан үтүө хана долбуура диэн бырайыак ааптара буолар. Онон улаана бу туох үтүө дьыалаларын оҥорбутун уонна туохтан ылтаан осен наһаа интэриэһинэй дии хайдах киһи эмискэ сылдьан үтүө ханаалары оҥорорун туһунан эмиэ кэпсиэхпит. Оннуттан күн товарыстар биһиги аһаҕас биэригэ үлэлиибит. Онон буллаҕына эһиги хайатардан туора илдьиттээх булахын туора маннык сонуннаах булахытына эбэтэр туох тиэхэ били маннык бэҕэһээ холобур биһи интэриэһинэй байды хайааппыт бу хас биирдиттэн биир аймах киһи ханнары туохтаах хотонноох ханнары сүһүлээх ону улаана киһи ынахтарын ньирэйдэрин дьиэ байдыгаат дибитте бэһэ ол интэриэһинэй байдык сорохтор баҕаһа холоро биири өйдөөн көрбүппүт метеке метеке ко диэн ааттаах үһү мынаҕа хаддира мынык метекейдээн хаамар диэн хоруйбута буһалааҕа вот онон эһиги эмиэ итинник интэриэһинэй билэбитэр киинэттэн, мультиктан, ин араас интэриэһинэй ааттаах ньирэдэргитин, ынахтаргытын аатын ытыаххытын сөп. Дьэ, курдук оннуттан билигин булааны биһиэхэ мааны пиппит тымныы диэн оннуттан билигин күн-дьыл туругун кытары билсиэхэй. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 2 7 кыраадыс, күнүһүн 13 15, илин эҥэр сарсыардатын 6 8, күнүһүн 11 15. Соҕуруу улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 4 9, онтон күнүһүн 13 кыраадыс күүтүллэр. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 5 6, күнүһүн 14 16. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 3 9 кыраадыс, онтон күнүһүн 14 15 кыраадыс. Арҕаа улуустарга сарсыарда 5 7 эбит буоллаҕына, күнүһүн 15 17. Халыма Индигир улуустарга сарсыарда 2 5 кыраадыс, онтон күнүһүн 3 9. Дьааҥыга 1 уонна 3, онтон күнүһүн 1 уонна 10 кыраадыс сылаас. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 4 5, онтон күнүһүн 4 16. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 1-2 кыраадыс сылаас, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан секүндэҕэ 3-8 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 14 уонна 16 градус буолар. Дьэ, онно сонуннары кытары билсиэххэйин. Ол курдук Саха сиригэр бултуурга көҥүл ылбыт дьонтон сайабылыанньалары тутуу атырдьах ыйын 31 күнүгэр түмүктэнэр. Бу туһунан Саха Республикатааҕы инновация министерствотын пресс-службата иһитиннэрэр. Электроннай сэрэбиэй нөҥүө көҥүл ылбыт 196 булчут сайабылыанньаларын биэрэ илик этилэр. Хаалбыт көҥүллэрин урут кыайбатах дьоҥҥо хаттаан сэрэбиэй ыытыллыаҕа. Ыытыллар күнэ кэлин биллиэхтээх атырдьах ыйын 31 күнүн кэнниттэн икки Үлэ күнүн иһигэр Саха Республикатааҕы экологияҕа министерствотын сайтыгар хаттаан онньонор квота ахсаана бэчээтэниэхтээх. Санатар буоллахха, атырдьах ыйын иккис күнүгэр Саха сиригэр хааччахтаммыт булт көрүҥнэригэр көҥүл ылыы сэрэбиэйэ маннайгытын түбэһиэх сыыппаралар генератордарынан көмөтүнэн ыытыллыбыта. Сэрэбиэйгэ кыттыыга уопсайа 11 тыһыынчаҕа 170 сайабылыанньа киирбитэ, 1270 сайабылыанньа лицензия сүүйдэ. Республикатааҕы үрдүкү музыка оскуолатыгар үөрэх дьыла Роспотребнадзор бары ирдэбиллэринэн тутуһан саҕаланыаҕа. Оскуола бэйэни көмүскэнэр сириэстибэлэри, дозатордары, антисептиктары уонна рециркулятордары тиксэриигэ дуогабар түһэрсибит диэн иһитиннэрэллэр. Оскуолаҕа бары ирдэнэр тээбириннэринэн хааччыллыбыт медицинскэй пуун, процедурнай кэбиниэт уонна изоляция хоһо баар буолуоҕа. Оннотон Россия Мин история Мистерическай парка киинэ түүнэ 2 сүрбэ бүтүн Россиятааҕы аахсыйа чэрчитинэн атырдьах ыйын 29 күнүгэр аһаҕас халлаан анныгар киинэ көрдөрүөҕэ. Тэрээһин программата киэһэ 6 чаастан «Следствие ведут знатоки» саха уонна нуучча кинилэрин киэн викторинаттан саҕаланыахтаах. Хэттэн аар чааска Көрөөччүлэргэ режиссер Степан Бурнашов ыалдьыттыаҕа. Ыалдьыттара ыалдьыттарга аҕыс аҥаар чаастан Бурнашов Республика Z диэн аан дойдуга эпидемия кэмигэр тыыннаах хаалбыт доҕордуулар тустарынан киинэни көрдөрүөхтээх. Ону тэҥэ Саха сирин эбии үөрэхтээһин кииннэрэ алтынньы маҥнайгы күнүттэн үлэлэрин сөргүтүөхтэрэ. Маны таһынан төрөппүттэр үөрэх тэрилтэлэригэр сылдьыылара хааччахтанарын туһунан этэллэр. Балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр бастакы кылааска барар оҕолор линейкэлэрин кэмигэр төрөппүттэргэ туспа зонаҕа араарыахтара төрөппүттэри атын кылаас үөрэнээччилэригэр үөрэх күнүн тэрээһиннэрэ дистанционно ыытыллыаҕа диэн иһитиннэрэллэр. Онуттан өссө даҕаны атын сонуннары биһиги биһиги НВК диэн сайтыгар киирэн көрүөххүтүн сөп. Дьэ кинди барсар онтон билигин булаан халгыы биһиги манныгы галжыпытын кытары бисиэхтин баарабыт ото намна кэтэһэн олорор биһиэхэ онтон Смоленск куоракка Россия чемпионата ыытыллыбыта. Бу аҕыйах күнээҕи уонна Наталья Леонтьева биһиэхэ сүүрүгэ аан дойдутааҕы кылаастаах спорт маастара ыалдьыттылар. Дьэрэ үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданы. Эдэрэ киэһэ курдук. Ханна бааргытый билигин? Эһиэхэ үтүө сарсыарданна. Ата мин билигин бу Кисловодскай куоракка эччиллиибин халгыы сылдьабын бу күрэхтэһэн бараммын уже иккис күрэхтэһиибэр бэлэмнэнэн эрэбин. Аччаҕына туох да билигин эһиэхэ билигин түүн. Түүн де. Түүн хас чааһый? Биир аҥаар. Биир аҥаар. Москва курдук дьэ. Аха. Чэ бу күрэхтиибит туһунан сырдатыахха хайдах быһыылаахтык ааста? Төһө ыараханы, тоҕо хаамыы ыараханы көрүстүгүт? Аха, ато бу чемпионат России 10 километрга Смоленскай куоракка буолан ааста. Ото уопсайынан бу күрэхтии ыарахан условияҕа ааста диэххэ сөп. Потому что күрэхтэһэр күммүтүгэр сарсыардаттан киэһээҥҥи курулаччы ардах. Уонна ол биир күн күрэхтэһии буолан иннинэ дорожкалар, стадионнар бэлэмэ суох буолан кыратык ремонт оҥорбуттар ол ардах түспүтүгэр дэлби килэйэ хоҥнон хаалан күрэхтэһиини үһүс дорожканан ыттылар. Впервые в истории легкой атлетики буола ити. Ол иһин ити стадиоҥа буолан үһүс дорожканан ыттылар күрэхтэһиини. Ол да буолар. Уонна как никогда состав, ыныр күүстээх состав үрдэ, 10 километрга сүүрбэ алта участник. Икки заслуженная мастер спорта бар, уонна ахсыс аҕыс мастер спорта международного класса, уонна аңылар мастера спорта диэххэ. Бары даҕаны ааттаах хуоллаах дьоннор кириситтэр дии. Аха, бары улахан ааттаахтар, бары титуллаах кыргыттар, Олимпиада призердара бааллар, чемпионы Европы бааллар. Ол иһин үчүгэй бакурахтыһы буолан ааста, итинник конкуренцияҕа үһүс место буолбуттан олох үөрэн үөрэн олоробут. Бары былааммытын толороммут, ситиһэммит. Бачча чирлүүппүт түмүгэ көһүннэ диэххэ сөп. Биһи даҕаны бото бары истэмит үөрүппүт аҕай Сөп, онтон Хаһырыгар буолбатах стадиоҥҥа сүүрүүгэ бу инники результат көрдөрө сылдьарбыттан үөрэбит. Сөп, онтон туох диэххэ холобура хаһааҥҥыттан эһиги дьарыктанаатый? Бэйэҕэ тускунан кыратык кэпсээ. Ото мин уопсайынан сүүрүүнэн дьарыктаммытым 15 ааспыттан диэххэ сөп. 2001 сыллаахха республикаҕа оҕолорго кыраһаастахтарга кыайаммын старший тренер республики миин көрөн талааннаахпын көрөн куоракка ыҥырбыта. Ол иһин 2002 сыллаахтан уже Дюсюша опять-ка үөрэнэ кэлэммин бу баччааҥҥалы легкаянан бу сүүрүүнэн дьарыктанабын. Сүүрэр дистанция уһун дистанция дэнэр 1500 метрттэн 10 километрга дылы. Ты. Тох осенен тох пай. Мин бэйэм били спортсмен киһи быһыытынан хайахумары манна этиэхумары көрөсүг. Сүүрүү диэн мин ханыхпа бу хин элбэх спордунан дьарыктан көрдөһөм дии. Бэйэм били мастер быһыыппын аны сүүрүү хаамы ыарахан. Холобур сүүрэбин Ине дилер. Ата тох били абааһы көрөбүн диэтэхпинэ холобур эһили хөргүтэ абааһы көрөбүн диэн буолбут. Били хайдары ыарахан дии. Хаамы ыарахан сүүрүү. Өссө биитин бу уһун дистанцияга сүүрүү хаамы ыарахан бол. Сүүрэн истэххинэ туох ханаалар киирээчтэрэ. Холобур бу 10 тыһыынчаны сүүрэн иһэҕин Онно 8 тыһыынчаны аастыр, онно холобур туох диэн ханаалар кэллэр. Хол тохтоол бу киһи айка диэн кирилдэ. Отон болботуһу элбэх дьарыктан оҥоруохха наада. Биһи ынырык элбэх тренировканы оҥорор буоллахпыт. Күҥҥэ иккитэ эрчиллэбит. Уонна ынырык холо биир дьарыкка биһи 33 километр сүүрэбит. Ити биир дьарыкка. Ол аты күҥҥэ иккитэ эрчиллэҕин. Хасыарда холобур дьону сүүрэҕин, киэһэҥҥин буоллаҕына спокойнай где-то 80 километр буолар. Вот күн аайы биһиги оннук төһөлөөх ылын эрчиллэн кэллэхпит, ол иһин биһиги күрэхтэһиигэ сүүрэн истэхпитинэ оннук холо ощущайдаабаппыт. Дии, ону киһи ханаатын, ону тэҥэ ханаатын эрчийэр булаа дии. Онтон ити туох этэй? Уонна психологически уонна эмиэ билэмнээх буолуохха наада. Тем более стадионга 10 километр хүрээйиҥ психологически эмиэ ыныр киһини баттыыр. 25 күргэр диэххэ наада скоростаахтык стадиоҥҥа. Миэхэ холоро оннук интэриэһинэй буолааччы били куруук дьарыктанар дьоннор, сүүрэр дьоннор били куруук ырыа истэллэр, ону ханнык ырыаны эһиги истээччигит? Били сорохтор түргэн тэтимнээх ырыаны истэллэр дии, эбэтэр эһиги олох истибэккит дуо? Түмүк күрэхтэһии буолаарыгынна бэһэт плейлистпин уларыта сатыыбын. В основном туох мотивационный инһоҕор ырыалар истэрбин сөбүлүүбүн. Разминкалар холобур эбэһэт наушниктаах, онно били бодрий гынар. Антон Элбэх ырыа бука бар баара боло дии. Оннук да. Километр сүүрэрбэр. Буолла хахалыы ырыалар элбэх баалар, үчүгэй баарылар бааллар. Хахалыы. Туох буолааччы? Били маннык киһи дьарык дьарык күүскэ күүстээх дьарыкка наушниктаах хатаан холор мин хатаан сылдьыбыппын. Киһи били давлениета таххар быһылаах, сүрэҕин тэбэриттэн онно били хаддар аһар улаханнык тыыһыр курдук ханаа киирээччи. Оннук киирэн да Именно күүстээх дьарыкка хайдах да наушник хатаан кэппэххин. Или разминка кэтаан, или спокойно восстановительный дьарыкка кэтиэххэ сөп. А так ол специальный дьарыктарга, конечно, наушник мэһэйдээх наоборот. Оны биир интэриэһинэй ыйытыы баар. Холобура, сүүрүүттэн уратысы эһиги талларар таллараллара да ула ханнык көрүҥүнэн дьарыктанаҥ этэй? Хаһан да такуйдаан көрбөтөхпүт Ол билин такуйга такуйга биллэр буола. Ото мин уопсайынан кыраһадьаммын көрүҥүнэн бартан дьарыктанаммытым. Ол иһин үҥкүүгэ да сылдьыбытым. Үчүгэй үҥкүүлүүр этим уопсайынан. Үҥкүүлүүрбүн уопсайынан сөбүлүүбүн уонна. Үҥкүү буолуо эбитэ буолуо да? Уонна үҥкүү илибит ити волейбол, баскетбол эмиэ. Ити биир биир спортзалга ити көрүҥнэр бааллар. Сүүрүү барыта баскетбол, волейбол, үҥкүү. Онно барытыгар сылдьар этим. Туох аттан Антон? Ханныгынар талыам этэ ба. Бу билигин оччоҕуна халҕыы бу иккис күрэхтэһиибэр бэлэмнэнэ сылдьабын диэгин дии. Халҕыы туох күрэхтэһиитэ буоларый уонна ханна буоларый? Таһалгы бу 6 сентября Ярославль куоракка чемпионат России эмиэ по полумарафону буолар. Шоссеҕа сүүрүү. Бу уже шоссе атын. Ото билин главное ыал бонорокпун толордум. Бэйэм бэлэмнем ыһылыбыһа бэлэмнэммит туохпун. Ол иһин билигин уже туох да буруоһа суох, эппиэтинэһэ суох кыттабын. Эмиэ улахан күрэхтэһии уонна бэйэбин бэрэбиэркэлэнэ таарыйа. Эрчиллиим түмүгүн эмиэ көрүөхпүн баҕарабын. Атын дистанцияларга. Оннук Онуттан билигин холоро биһигини оскуола оҕолоро ойун көрөр буолуохтаахтар, оҕолор, игин кыра оҕолор, ону туора маннык сүбэ курдук эбэтэр дьарыктанан баҕарар оҕолор баалар оло баҕар. Оны тугу сүбэлии тигити? Сүүрүүтүнэн дьарыктанан баҕар. Мин сүбэлиэм этэ биһиги баллаана урут кыраһартахпытына стадиоҥҥа сүүрүүгэ эрчиллэр эрдэхпитинэ хахаларга туох диэн баар туох чаххабый уопсайынан хахалар инник сүүрүүгэ туох талааннара суох ити негрдары нууччалары хайдах ким хитээри диэн биһиги ону уһун дистанцияҕа ультрамарафоннар бааллар барта олорго сүүрүөххэ сөп диэн хайыллым нормативтааччылар ону биһи дакаастаатыбыт хаха да киһитэ Россияҕа бу бииргэ тэҥҥэ күүрсүөххэ рюкзак көрдөрүөххэ ол иһин бэйэҕэ эриниэххэ наада мечтайдыахха наадаҕа уонна ол мечтаҕын түһэн биэрбэккэ толоро сатыахха наада оччоҕуна. Киһэрэллээх буолан ады бэйэтигэр. Ити бар дело, ник тиэбиккэр хадыр оннук Тэһүүрэ бардым мин диэгит. Нуччалыйдаха мурашки по коже бардылар дело. Чэ махтанабыт. Эһиэхэ махтал буолтур онон бу бу балаҕан ыйын алтыс күнүгэр буолар диэтии Ярославль куоракка оннотон кэтиэхпит бу блин хаха эригэр лаппа иһитинэрдии пыһалаах бааргытын оннотон биһиги бары ыалдьыппыт эйиэхэ. Ситиһиини баҕарабыт. Аха. Эһиэхэ улахан махтал. Үтүө түүнү онно. Минньигэс түүнтэри. Инте биһиги биэрэбитин салгыахха, оннуттан буоларын курдук үгэскэ кубулуйбут, билигин сулустар тугу кэпсииллэрин истиэхпит. Хой бэлэлээхтэр айар-тутар талааннаах буоллаххына ситиһии күүтэр, үп-харчы эйгэтигэр үлэлиир буоллаххына болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр. Инникигэ былааҥҥын чугас киһигин кытта ырыт. Оҕус бэлэлээхтэр баҕа санааҕын олоххо киллэрэргэ бары күүс барыта баар, кыраттан кыйаханыма, күннэтэ көрсөр ыарахантан бу күн кэлэн толлума, харса суох буол. Игирэлэр, хайа баҕарар түгэҥҥэ элэккэй, эрэллээх доҕор буол, иллэҥ биримэҕин сибиһи салгыҥҥа чугас доҕотторгун кытта атаар. Рак бэлиэлээхтэр буола турар быһыыны-майгыны бэйэҥ илиигэр ыл, уһун болдьоххо бэриллибит сорудаҕы күүттэрбэккэ тутатына толор, туора дьон сүбэтин сүрэххэр чугастык ылыныма диэн сулустар сүбэлииллэр. Хахай бэлиэлээхтэр ылсар үлэҕэр бастатан туран бэйэҥ кыаххын учуоттаа, дьону кытта алтыһаргар сэрэхтээх буол, докумуону кытта үлэҕэ икки бүк болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр. Кыыс бэлиэлээхтэр бу күн тиэтэллээх боппуруостары быһаарар сатаммат, билбэт киһигин кытта аһаҕастык кэпсэтимэ, үп-харчы боппуруоһа сытыырхайыан сөп. Ыйааһын бэлиэлээхтэр саҥа күнү эти-хааны эрчийииттэн саҕалаа. Уруулга сэрэхтээх буол, суол-иис быраабылатын кэспэтиҥ ирдэнэр, аһыы утахтан дьалты тутун. Скорпион бэлиэлээхтэр доруобуйаҕын үчүгэйдик көрүн, эйигин тулалыыр дьону кытта уопсай тылы буларгар тоҕоостоох күн күн икки саҥарыгар соҕотохсуйууттан куттаныма. Охчут бэлиэлээхтэр кылгас күн иһигэр тус олоххор элбэх уларытыаххын, олоҕу атын хараххынан көрүөххүн сөп. Хайа баҕарар боппуруоһу соҕотоҕун быһаарар кыахтааххын. Чубуку бэлиэлээхтэр сымыйа сурахха итэҕэйэн дьон күлүүтүгэр барыаххын сөп. Харчы боппуруоһа кытаанахтык турар, тыҥааһыннаах сыһыаны дириҥэтимэ, ууттан тэйиччи сырыт. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр чугас киһиҥ көмөтүттэн аккаастаныма күн икки саҥаргар сибиэһэй салгыҥҥа сылдьаҥҥын санааҕын сааһылаа, туһалаах дьарыгы бул. Балыктар, дьиэн тупсаҕай буоларын туһугар үлэлииргин кэрэйимэ, бэйэҥ иннигэр туруоруммут сыалгын ситиһэргэр бары күүс барыта баар, урут саҕалаабыт үлэҕин түмүктүүрүҥ ирдэнэр. Дьэрэтэн сулустарбыт эһиги курдук биһиэхэ бүгүҥҥү күҥҥэ былааны анаатылар. Түстээтлэр да. Чоннотон ханатабыт биһиги аҕас биэригүллүүбүт онон булаан эһиги бу WhatsApp илдьиттэргитин ди эҕэрдэҕитин эбэтэр оттон бу туора хонуннаах булахана интириэни хаачыкалаах булахана бука диэн манна ыытын диэн биһиги көрдөһүөхпүтүн баҕарабыт. Оны биһиги ньулаат ибитиэн хантыкка. Биһиги ньулаат ибит осена була бу неделя тухары дии холор бу 5 күнү быһа биһиги буллаҕына кимниин Кариналыыр күн көрсүөтэ. Лох лох туох этene бу туохпут Көрөхтөһи. Онья таха бу маа түһү онно биһи лох киисибит аа дии кудуһ. Ол курдук планы бэһэ биһи маннайгы түһүмэхпит була туох этэ илиибитинэн оҥоһук оҥорбут һэ паачытыырынан онно булла мин ачыкы оҥорбутум ачыкым аат ким диэн атыр умнайс Туора диэн үшүө бачыкыны бэһэ ол презентациялаабытым хайаабытым сэмэй диэн Сэмэй диэн этэ. Сэмэй диэн ачыкыта һэп Онтон онтон мин булаана били хассыырдааҥы үтүө алгыһы иҥэрэр аккырыкка диэн этэ. Ону били дьоммутугар куоластаппыппыт. Аны баалбытын түбүгүн этэбитчи. Аты билиин этэбит ба. Баҕаһа эфир кэннэ биири кэннэ аахпыппыт барытын. Олох. Онна хас буолбута буолуой. Бэһэ булата тэнниһи тэһэ аҕыс Аҕыс аҕыска этэ. Ол иһин булаана туох диэн тэнниһи булар бүгүн буллаҕына биһи салгыы. Именно туох диэн чуолаан диэн холобура хас биирдии күн күрэҕэр эһиги буллаҕына баһаартахат ким кыайбытын. Эп ол иһин буллаҕына олох эһини кытары биһи манна балтара чаабы албыннаһыы бөҕөтө. Кимиэхэ куоласкытын биэрэгитин билээччи. Бүгүн тугу гынабыт Бүгүн биһиги Хотору кэминэн дии билиһит билиим буолбатах. Эрээри хотору кэминэн. Чабырхахха күрэхтэһиэхпит. Тоҕо бүтүр нууччалыы этэр буоллахха били скорочтение дии. Түргэнник дьэ төһө түргэнник биһи сахалыы хоһоону үчүгэйдик чэ ааҕар эйпити диэн дии. Чэ хайдах буолар? Онтон эмиэ эһи хайдах хайыргытын була көрөргүтүнэн хайдах хуоттургутунан хайдах биһи кыалдьыргытынан бэйэ тыытыхтаахыт. Бүгүн биирдии чабырҕа бэлэмнээн кэлиппит этэ. Мені арый чэпчэки хоспала, мен эйэхэ берерин. Мэ болиһин Карина олох миин итчиһиннери була дии куду, просто так. Антон онно били холобура биһи ааҕар чабырҕахтарын билбэппит, биһи бэйэбит атын атын бэлэмнээн кэлбит, мин бэлэмнээбиппин Карина беребин, Карина бэлэмнээбитин миэхэ берем. Кини көрөлүк, ааҕалык. Сөп. Аны булаттын биһиги компаниябыт, уна көмүлүк компания олус үчүгэй, астык оло били хаха дьонугар оруобуна сөптөөх күрэҕи биллэрбитэ ол курдук балаҕан күрэҕэ диэби курдук ти. Холобура, эһиги балаҕаннаах буоллаххытына, бу балаҕаҥҥыт таһыгар дьэбэйэҕит түһүөххүтүн сөп хаацкаҕа эбэтэр дьэ дьиэ кэргэҥҥитин барын хомуйан чүй баайы баны хаачыстыбаннай хаацка оҥорон ыытыаххытын наада. Манытын биир ыалтан, биир киһиттэн саамай элбээбитэ үс хаартыска эрэйиллэр уонна саамай сүрүн оттон диэххэ сөп үчүгэй хаачыстыбалаах буолуон наада. Кыһаллан-мүһэллэн түһэрэргитигэр оттон ыҥырабыт, оннуттан араас кыта ону сатыаххыт тойдахха биэхэ олус үчүгэй хацкар киирэллэр дии. Били биэдэрэ куспут игин. Ол киһи мен балаҕаннаах улахан кытаатан кытын диэн ыҥырабыт. Онуттан билигин хайдах хацкалар киирбиттерин дьэ көрүөххэ. Ити курдук маа бээлээх сиэдэрэй наһаа астык үчүгэй баайы балаҕаннары көрдүбүт. Эһиги эмиэ кытаатан күрэххэ кыттын, хаацкаҕа түһэҥҥэ титинник биһиэхэ ыыта олорун. Аны биһиги билэхпитин баарбыт хас төһө элбэх саха ылыгар балаҕан баарын диэбиттэр. Оны то билигин халҕыы бассаапка биһиэхэ хуруктар кэлбиттэр, онно тааҕарбын иһитиннэрин. Көҥүллээн баһаалыста. Сэп саҥа күнүнэн Карина Борислав дорооболорун диэбиттэр, оннуттан манна диэбиттэр. Новокузнецк куоракка олорор төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэ, онон Саха сирин отонньуттарын киниэхэ ыытабын диэбиттэр. Онно маннык Ньурба улууһуттан Марфа диэн Чүй баай бэйэтэ туох кудукта аккырыка кудук Аккырыка бу бу аккырыка херэйэ, онтон хаятахха маннык аккырыка утата көрдөрөллөр ини билигин. Бу маннык кырдьар, бу көрдөххүнэ... 1, 2, 3, 4, 5, 6, хэтте биэдэрэ да? Хэтте биэдэрэ толору оттон быһалааҕар Онно то бу үрүкзээг көрдөххө үрүкзээг иһигэр бар. Олор олох бартын толорбуттар. Дьэ, ити курдук. Сөп, онтон биһиги бүгүн ыалдьыттаахпыт. Кинини кытта кэпсэтиэххэ ол курдук от үүнүүтүгэр эмиэ бүгүн кэпсэтиибитин ыытыахпыт. Ол курдук билигин сибээскэ тахсыаҕа тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин үүнээйини үүннэриигэ, мелиорацияҕа уонна материальнай-техническэй хааччыйыыга департаменын салайааччытын солбуйааччы Вячеслав Гаврильев. Үтүө Үтүө Здорово. Үтүө Ото дьэ бу бүгүҥҥү туругунан диэххэ от хаамыытыттан хайдаҕый эмиэ сонунугутун кэпсээн. Быйыл 171 тыһыынча тонна оҥоһулларыттан 393 тонна оҥоһулунна Саха сиригэр, ол аата 83 бырыһыана. Итиннэ былырыыҥҥы көрдөрүүнү кытта холоон көрдөххө, оттооһун иэнэ элбэх сир охсуллан сытар. Ол гынан баран былырыыҥҥыттан тоҕуһун былырыыҥҥыныттан тэҥнээн көрдөххө 96 бырыһыан эрэ оттонно. Ол тугу көрдөрөр диэн буоллаҕына Элбэх сиргэ оттоммут тоболлор аҕыйах оту ылбыттар. Ити ити үксү кураантан буолла. Ити Амма улууһугар, Мэҥэ Хаҥалас улууһугар уонна өссө Уус Алдаҥҥа инник көрдөрүүлэр элбэхтэр. Билиҥҥи билиҥҥи туругунан Уус Маайа, Ленскэй, Ньурба, Хаҥалас, Таатта, Үөһээ Бүлүү, Горнай, Кэбээйи уонна атын улуустар ити 18 улуус 80 бырыһыантан элбэх от оттоон олорор. Кыстык отторун булуннулар диэн ханан олоробут ити улуустарга. Уус Маайаҕа атын улуустан кэлэн оттуу сылдьаллар, ол иһин кинилэргэ улахан көрдөрүүлээх. Былырыыҥҥытааҕар икки төгүл элбэх иһи охсон ытыраллар онно. Биһиги кэтээн көрөбүт ити хаалан иһэр улуустары. Ол иһигэр Өлүөхүмэ, Амма, Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алдан. Итилэргэ мобильнай бригадалар үлэлииллэр да буоллар халааһыннара үгүс. Билигин правительство распоряжениета редакторскай тугу көннөрүүнү ааһан баран илии бататыыга киириэҕэ бүгүннэн. Аха. Сөп. Ол кудугутан ити эттигит ти холор бу хорох улуустарга ти Өлүөхмэ улуурун салдан буоллан от хаамыта арый намыһах арый мөлтөөн иһэр ити туох туохтартан тулуктаах буоларый? Ити сайын сайын уһун кэмҥэ курааннар турбуттара. Ол иһин от ситэ үүнэн баран колошения тахсан намыһах намыһах намыһахтык ситэн хаалла. Ол иһин элбэх сиргэ оттооннор былырыҥҥытааҕар аҕыйах сири аҕыйах оту таһаардылар былырыҥҥы же иэнтэн. Сөп. Сөп. Онтон ити ханнык ханнык улууска от былаана туолбат кутталлааҕый? Эсеттен Өлүөхмэ, Уус Алдан, Амма. Хаҥалас, да, Онтон Амма. оччоҕунутун мобильнай биригээдэлэр тэриллэн эрэллэр. Мобильнай бригадалар ити улуустарга эмиэ бааллар, аха. Хаччыта бу Уураах таҕыстаҕына барыахтаах, туһаах соглашениелар иһин улуустарга бэйэлэрэ тиксэриллэн тураллар. Ол баттаныытын күүтэбит. Ону таһынан ити Кэбээйи улууһугар, Хаҥаласка, Ньурбаҕа туох резервнэй от оттонуллубута. Онон баран билигин иһиттэхпитинэ нараттан атын улуустартан атылаһар хаһаайыстыбалар авансирование оҥороллорун күүтэллэр. Оту бэлэмнээбит дьоннор. Ол онно финансовое оздоровление ынах сүөһү иитэр хаһаайыстыбаларга бэриллибит хаччыйын көмө буолуо диэммит иһитинэрэбит. Атыылаһар да дьоҥҥо, атыылыыр да дьоҥҥо. Онтон бу уопсайынан от хаамыыта дии, холобур, билигин биир барыта былааннаах буолта, холобур, бу бу маннык күнтэн хааланар, маннык күҥҥэ бу хаамыы үгэһэ буолар, онтон буллаана түмүктэнэр бу от от хаамыытын түмүктүүр кэммит баар диэн. Дьэ ол ата билигин бу холобур атырдьах ыйын бэһис күнэ үүнэн турар. Хаһааҥҥы ылы оттуохтарын сөбүй? Былаан ыйын ортотугар бу центральный районнар оттууллар. Онтон хотугу улуустар хойукка дылы хаар, хаар түспүтүн да кэннэ туохтар охсооһуннар баар буолаллар. Биһиги бастаан тутаах көрөр туохпут күммүт, даатабыт атырдьах ыйын 15 күнэ этэ. Ол онно биһи 75 бырыһыана туоллаҕына үчүгэй хаачыстыбалаах оту хомуйдубут кыстыкка диэммит ханыахтаах этибит. Оннук же буолбута. Балаҕан ыйын туох атырдьах ыйын 15 күнүгэр 75 бырыһыан туолбута. Ээ, аха, туттан иһитиннэриин иһин махтанабыт. Аны этэҥҥэ былаан барыта олоҕор киирин истин диэххэ наада, холобур киирбитэ иһиллэр. Оннуттан биһиги халҕыы эйин кытары хайатар даҕаны өссө холбонуохпут. Эмиэ истиэхпит, хайдах от хаамыыта бара турарын. Махтал буолуохтун итиилээх күнү баҕарабыт. Биһиги санатыахха 8 94 8 279 22 62 бэйэм нөмербин этээстим. Нөмергэ эһиги WhatsApp эҕэрдэргитин күүтэбит. Антон бүгүн бука аҕыйах киһи төрөөбүт күннээҕин буһарааччы. Бүгүн аҕыйах киһи быһыылаах эбэтэр били туох хайдах эрэ уһукта иликтэр ду диэххэ. Бүгүн осена бу киирэн хаятыбыт ити айнырбытар даана хайдар бүгүн ыарахан оҕус уһуктааһын буолуну. Миэхэр буолду дьаһанаабытым манна бу биир идэлээхтэр бэримиэбит. Хайдах эрэ бүгүн бары туох оҕус хайда диэххэ хайдар хэнитэ хоох курдук та. Хулустарбыт туора гыммыттар буолар. Барты биһире буруйбут хота хулус эрэ буруйда. Курдук та. Оттон хим би аҕардэргитин күүтэбит, ыгыта турун, уна сонуннаргытын эмиэ бириэн кылгас тохтобул. АЛРОСА аахсыйаларын 33 бырыһыана Саха Республикатын 33 бырыһыана Российскай Федерация бас билиитигэр 34 бырыһыана көҥүл эргииргэ баар. АЛРОСА нолуогун 90 бырыһыанын республикаҕа төлүүр. Компания республика бүддьүөтүн аҥаарын толорон Саха сиригэр саамай бөдөҥ нолуок төлөөччүтэ буолар. Маны таһынан АЛРОСА республика социальнай сайдыытыгар сыл аайы 10 миллиардтан тахса солкуобайы угар. Руда хостуур компаниялартан соҕотох АЛРОСА эрэ аахсыйаларын хонтуруоллуур бакыата судаарство бас билиитигэр баар. Приятно носить вещи, подчеркивающие твою красоту. Но иногда случается непредвиденное. Устарело или надоело кольцо? Обменяй на новое. Сломалась цепочка? Обменяй на новое. Потерялась сережка? Ты знаешь, что делать. В золотнике обменять золото стало выгоднее. Теперь грамм золота на обмен стоит 2000 рублей. Просто принеси изделие и выбери новое. Вниманию родителей! Скоро в школу! Школьная форма от российских производителей по оптовым ценам. Магазин «Виватекс» на Чернышевского, 25. Оскуола бэлэммит уонна өссө iPhone сүүйүөхпүтүн сөп. Стань участником розыгрыша от магазина «Азбука». Успей выиграть iPhone и множество призов. Дорогая, смотрите кино по-королевски. Со мной! А может, она по-деревенски хочет смотреть? Со мной! Не ссорьтесь, мальчики. Перед экраном все равны. Подключайтесь по акции «Народный премьер» и смотрите лучшие фильмы и сериалы мира по доступной цене. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Участки, прилегающие к жилым домам, должны своевременно очищаться от сухой травы, опавших листьев и мусора. Помните, пал сухой травы и порубочных остатков допускается исключительно с соблюдением всех требований и правил противопожарного режима. Помните, пожар легче предупредить, чем потушить. Попробуй продукты на дом с бесплатной доставкой на сбермаркет.ру. Более 70 любимых товаров по суперцене. Теперь в Якутске. Сбермаркет. Цены ниже, доставка бесплатно. Биһиэхэ тута илдьит көтөн кэллэ ол курдук тетя Гутябытын төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит, Улаах Аантан аймахтарын, эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Ой, наһаа үчүгэй дии. Оттон онно мин манна биири көрдөрөх баарын. Биһи били эпиппит хотон хотон олохтоохтору. Не холобура ким эрэ ким эрэ диэн ааттыы буолуохтаахпыт диэппит. Ол курдук булаан бу уонна үчүгэйдик. Билин этиэм бу биирэ полька диэн үһү. Биирин аатын умнан мистим. Манна хиппинэ көрөн баран муралахха. Онно табаһаалыста Карина саҥатын биэриэххэ. Поль Фанда диэн. Фанда. Бу бастакыта биһиттэн хаҥас өттүр хаҥас көргүт полька, онтон биирэ ола фанда. Че ба, туора биле тохтор кудук, хохоҥо бар уруллубут туора геройдур кудук. Сәп то хохон диэбикки дириттэн күрэхтэһэн кэбиһэххэ. Күрэхтэһэн. Бу кыыс олор бэһэ хаян баран кыраттан мудай буола. Чаха ту күрэхтэһэ буола. Чаха деген өте бастан эм яхи берем. Эхо бастан мен яхи берем. Бастан мен яхи берем. Тайдык мен это дохум бади. Хайдар хахалы уусуран үчүбэдэ хаарагын диханыыбын мин хэп. Онна еха манна чабырга. Аха. Хас хин хун хоос хэп. Барна да? Атын бартым ба. Бастан маны гына куттум биле өшүдүк агыбыт, ол кантан түргәден нехебит, түргәден нехебит, түргәден нехебит, түргәден нехебит. Аллах бәләмчә, бәләмчә, бәләмчә ие бара тура. Тохта. Талым. Хас тохта сүйөхтәк кына утыйта. Бән көр. Әйне хин ухун этеди. Мені 15 тохта строкала. Аха, тон хаян хи. Хас таганы тугу Хас таганы тугу белемне. Хая. Ота бу кылгас ба көрдүк. Бу буллаана. Билин кэлэн талабыт диэбит курдук. Бу барысты Мен Мен буллаана дьэ били тохтан ылбытым. Аймахтар группаларыттан ылбытым. WhatsApp-ка наһаа үчүгэй истиҥ эҕэрдэлэр кэлэллэр дьэ эҕэрдэлэр даҕаны, хоһооннор даҕаны. Ону ровно бүгүн хасса да кэлбит хоһоону ылбытым, оннуттан бу Бориславка бэлэмнээбитим. Мен это Зверев кенеһэп, манна баһаалыста. Манна көртө бу аах бу манна бу скриншот болар. Шөйт 15 Сөпчэ. Аты чэпчэки 2 литрлах. Иэрэҥ-дьиэрэҥ эрэкээт-тэрэкээт хаадьы харгыс, доҕулуй дохсун дорбо, удаҕан аххан наарай, буурай-сиэрэй, куллур, халлыр, миэрэй-маарай, микитэ-маката устунан кэстинэн уранай-тэрэнэй, сордоҥ ойуу сотото бэйэс, хатыы-битии, хараҕа эридис, хаххан сахсас, эрэмээт-тэрэмээт, эгэлэй-нэлэс, этэн-тыынан тыҥ-тыҥ. Олох туох курдук да. Олох заклинание курдук. Хараас ханавар кынат таххар курдук таган эремет эремет. Аны дин түргэн хосук да? Аа түргэн хосук. Дәрэ мен хайым бу. Күнү көрөөчүлөр бэлэмчэ диибин. Дьэр онно бара турар. Бэлэмчэ. Иэрэҥ дьэрэҥ элекэт элекэт хаадьы харгыс доҕулуй дохсун дорбоо доҕон аккан наарай буурай сиэри булкуллур халлыр мээрэй маарай микитэ махата устунан кэснэн уранай тэрэнэй сордоҥ ойуу сотуту бэйэс хатыы битии хараҕас эрилис хаххан сахсыс эремэт тэремэт эгэлэн элэс этэн тыынан тыҥ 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 Айкада тын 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 Адыс түгенеге ааҕан өссө биидигин нахпа өссө түгенеге ааҕан хепте Ой да очон Өссө биидааҕын көр өссө биидааҕын көр Чэрэ олох мин бэлэмчийибин эми түргүм айдык Чэрэ бэлэмчэ Ерең жерең эрекет эрекет хажы харгыз доҕул сондар боо доҕон аккайнаары буре сиэри кулур халыр имере маары миките махата Устунан кэстэн ураны тэрэни сордуҥ ойу сотута бэйэс хатыы битии хараҕа сэрдис хаххан сахса сэрэмэ тэрэмэ тэгэрин нэлэс этэн тыынан тыҥ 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 этэн тыынан Чэ мин дьиэлээтим диэхит маны маны кытары киирсэр ырахан буолу. Хой маны гыныхха билигин була ари кырадык эме биэрибити халгаан иһэххэ ол көттөн эме кыргы тохтолу кимигэр хайата дааны буламмыт мен бэйэм күн көрсүө. Аны ди Эрэ эрэ хайда эрэ туох херэйим уһаата истэн барамы кыыһым олох бара турар тыҥ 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 диэти. Сөп ата эһиги Куоластыыргытын бука диэн умнуман диэххэ, тын Карина Борислав диэн ытырбыт. Карина К Б инне дахана бартын өйдөөхпүт. Өйдөнү. Ante билигин сайдар сайын таһарыны көрөххө. Саҕаланна куйаас кэм ырыата, кутулунна дьэдьэҥкир ыпыра салгыҥа. Арылына халан күн тыгарыттан, таптаһар сүрэхтэргэ ыллата көх сайын тыына. Күнү көрсөр ыччат тэптиин сүрэҕэр, алытах таптал тыла, умнуллубат дьикти түгэн, сиртэн тэйэн көтүн бары үҥкүүлээн, мүлдьү тутуман бу сайын сэргэх тэптимин бүтүмэ бу сайын уйдар тустаҥа долгуҥҥа ылланыры тылынан угуттан сүрэх биһи. Дьэ күн товарыстар ол курдук былаан эти сайдар сайын диэн биһиэхэ штыктаахпыт. Онно улаана бэйэҕит бу сайыҥҥытын бэйэҕит хараххытынан хайдах көрөгүтүн биһиэхэ WhatsApp нөмөбүтэр ыытаарын диэн эһиэхэ дөйөхтүм аарат. Те биэрбитин салгыахха ол курдук бүгүн Skype нөҥүө бүгүн кэпсэтиигэ холбоһуоҕа Алена Матвеева субсидия агентствотын физическэй сирэйдэри кытары үлэҕэ отделын салайааччытын солбуйааччы Үтүө сарсыарданан. Дэрэ үтүө сарсыарданан. Хайа настроениябыт хайдаҕый? Үтүө сарсыардана, настроение үчүгэй. Настроение үчүгэй. Таһырдьа. Дьэрэ, туох туох оннаахыт туох туһунан кэпсиигит, баһаалыста, араас тутатынан кэпсэтиибитэ киириэххэ. Туох субсидия бу кимиэхэ уопсайынан бэриллэрин диэнтэн саҕалыахха дии? Атын субсидияны дьиэ бас билэн дьоҥҥо бэриллэр. Ол да боростуойдук эттэххэ, дьиэ квартира собственниктарга эбэтэр судаарственнай муниципальнай дьиэҕэ наймылаһан олорор дьоҥҥо уонна дьиэни бас билээччини кытары договор найма түһэрсибит ортоҕунаан олорор дьоҥҥо субсидия бэриллиэн сөп. Ол эбэтэр били арендалаан олорор дьоҥҥо буолбатах. Оо, онно туспа уратылаах договор аренды диэн туспа буолар, договор найма диэн туспа буолар. Ону өйдүөххэ наада. Болҕомтоҕо наада. Онтон холобура ханна-ханнык условия эппиэттиэххэ нааданы холобур бу уонна субсидияларга? Бастатан туран, олорор дьиэҥ докумуона баар буолуохтаах. Иккиһин, иккиһинэн хайаан да бу дьиэҕэ пропискалаах буолуохтааххын. Үсүһүнэн буоллаҕына, олох-дьаһах уонна коммунальнай өҥөҕө иэһиҥ суох буолуохтаах. Эбэтэр иэстээх буоллахына, бу иэскин ый аайы төлүү төлүүрүҥ туһунан иэстээх тэрилтэҕин кытта түһэрсии баар буолуохтаах. Уонна бүтэһигинэн диэн коммунальнай өҥөҕө расхуотун дьиэ кэргэн барыларын дохуоттарын эбэн ол 15 бырыһыаныттан үрдүк буоллаҕына субсидия көрүллэр. Били ардыгар маннык ким буолааччы холобура пропискаланан бараҥҥын ол кэнниттэн хас эрэ бириэмэ ааспыт буолуохтаах диэбит курдук. Онно кин хааччах баар дуо эбэтэр суох дуо? То биһи запрос оҥоробут бэйэбит. Бу запрос оҥорор кэммитигэр бу киһи манна пропискалаах буолбут буоллаҕына, уже атын условияларга эппиэттиир буоллаҕына субсидия бэриллэр бу киһиэхэ. Антон бу тоҕо мен уларыйда да тоҕолор бу маннык. Билигин өтө билэҕит те хайда балаһыанньа буола турар, но бу пандемия кэмигэр субсидия субсидия биэрээһиҥҥэ тоҕо эмит уларыйда да? Ата бу коронавирус дьаҥынан сибээстээн уларыйда. Субсидия ылалларын бүтэһик ыйа бу сыл бу сыл муус устар ыйтан алтынньы ыйыгар дылы түбэһэр буоллаҕына, бу дьоҥҥо субсидияларын ылар өссө алта ыйга уһатар туһунан уларыйыы тахсыбыта. Онно олоҕуран субсидияны туһаныы болдьоҕун бэйэбит уһатан биэрэн иһэбит. Ол ата кини биһи офиспытыгар кэлэр наадата суох эбэтэр мои документ нөҥүө эмиэ докумуоннары биэрэр төрүт наадата суох. Онтон ол аата холобура бу хас ыйга бэриллэрий уонна хачытын хайдах хайда ыыталларый? Сайабылыанньа суруллубутун кэмиттэн алта ыйга бэриллэр. Ол аата киһи көтүппэккэ бартын толорон ыытан иһэр буоллаҕына, сылга иккитэ көрүллүөн сөп субсидия. Ону биһиги ый аайы ыытабыт. Атын бу Осенен то бу субсидия субсидия диэбит бу уонна холобур тох-тох киирии. Холобур киһи иһин бит билбэт киһи бар буолуохтаах тох-тох көрүллэри. Субсидия диэн оттон бастаан хаһан да ылбатах киһи билиҥҥи кэмҥэ через портал Е Якутия биэриэн сөп. Государственнай уонна муниципальнай өҥөлөр порталларынан. Онно туох докумуон ирдэнэрэ, сайабылыанньа хайдах толоруллара барыта сиһилии ыйылла сылдьар. Бу субсидия былаана олох-дьаһах бу расходун хатаан уйуммат дьоҥҥо көрүллэр диэххэ сөп. Ол ата бу боростуойдук эттэххинэ ууга, итиигэ, уокка, гаакка иин. Онон холобура эн бэйэн исписэлиис киһи быһыытынан, бу тустаах киһи быһыытынан тугу холобура нэһилиэнньэҕэ туох сүбэлээххиний, тугу сүбэлиэҥ этэй сырдаттан? Астардыттан ото бүгүн күммүтүн үчүгэйдик атаары. Бүөрэ көтө сылдьыҥ, бу төһө да эмэ коронавирус буолбутун иһин наһаа санааҕытын түһэримэҥ. Күһүммүт чугаһаан, кыһыммыт чугаһаан, бу сайыны бүтэһик күннэрин үчүгэйдик атааран, күүс-уох ылынан бүөрэ көтө сылдьыҥ диэх Оннук ээ. Хата наһаа шийди. Аха. Махтанабыт. Махтанабыт онтон бу субсидияларга биһиэхэ эбии туох диэбиккит эбии маннык информация иһитиннэрии биэрбиккитин иһин махтанабыт эһиэхэ уонна ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Сөп, онтон аҕыс тоҕус он түөрт киһи сэтон тоҕус сирбэкки алтон икки нөмерге эһиги эҕэрдэлэргитин, илдьитэргитин күүтэбит. Манна илдьит иһин эҕэрдэ бөҕөтө ол курдук баар. Манна Карина молодец, Карина молодец, бэйэ туолбуттар ата хотору мин хаҥары, манна миэхэ молодец те хоруйарын манна. Дьэ тапталлаах сиэммин Сережаны уон сааскын тамтачы толбуккунан кыыспын Катеринаны уон сыл анараа өттүгэр ийэ статуһун ылбыккынан уонна миэхэ эбээ диэн күндү ааты биэрбиккитинэн эҕэрдэлиибин. Баҕарабын бастаран туран чэгиэн доруобуйаны, ыраас халлааны, дьоллоох оҕо сааһы эбээҕит Татьяна. Наачы. Олох статуһунан иин. Олох статус биэрбиккинэ махта. Еще баяҕа тылла. Билиҥҥили олох официально хатта. Сөп, онтон өссө ааҕабыт да бииримитэ? Отон ааҕыппын хөп. Ол курдук буолан Намҥа олорор күндү таптыыр балтыбын Шурочканы төрөөбүт күнүнэн кэлээри турар саҥа үөрэх дьылынан эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт саха алмааһын курдук доруобуйаны, учуутал киһиэхэ таһаарылаах үлэни, тус олоххор дьолу-соргуну уонна үс тохсон ытыстыаһын бэлэхтээбиттэр манна биһиэхэ. Биэрэбитин онто биһиги салгыыбыт. Ол курдук балаҕан ыйын сүүрбэ сэттис күнүгэр Тааттаҕа Мандар Уус көҕүлээһининэн туос моҕол ураһа туруоруллуоҕа. Бу уустук үлэни холобура тигиигэ Уус Алдантан норуот маастара Екатерина Колодезникова хара маҥнайгыттан ылсан, дьаныһан туран ураһаҕа кыыс хаппахчытын аанын туоһунан тигэ сылдьар үлэ хайдах бара турарын көрүөххэ. Ханан тигэрбин бэлиэтии сылдьабын. Ону кэннигэр куртах көстүбэт, ол көстүбүт күн куртах анньан таһаарабын бу. Саарҕалаах сарыалы кытта тэҥҥэ уһуктан уран тарбахтаах Екатерина Колодезникова туос тохтор тойугун ыллатар. Мандар Уус моҕол ураһатын тигиигэ кыттыспытым олоҕум биир саамай дьоллоох түгэнэ диир. Сибилигин кини кыыс хаппахчытын аанын тигэн, улаханын бүтэрэн эрэр. Аны өссө тупсаран киэргэтэн биэриэхтээх. Бу кытыыта барыта үс хос оҕуруо буолар уонна манна ынах ойуулаах буолар. Ол ынах ойууга иккилии шариктаах буолар. Ол шариктар бу аан аһылыннаҕына бэйэ-бэйэлэригэр маннык охсуаннар тыаһыахтаахтар. Ол аата былыргыга сигнализация оруолун таларар. Бу хаппахчы аанын аһан хоноһо кыс хоонньуга киирбэтин диэн ону ол тыаһын истэннэр ийэлээх аҕалара ситии гына сыталлар. Оннук диэн кэпсээн баар. Дьэ, ону кыыстарын саҥа харыстыыллара уох. Маннык сидиэбили дьэ хаста сылы быһа биэс сылы быһа тигэллэр. Туос моҕол ураһа чахчы саха талаанын кылаан чыпчаалын сорҕото. Онуоха норуот маастара этэринэн, хатыҥ туоһун өспөх сириттэн хастаан, анаан хаптатан эрдэ бэлэмнииллэр. Дьэ ол кэннэ быспыт кээмэйдэринэн туоһу туоска силимнээн туттараллар уонна ол үрдүнэн кыл ситиинэн тэбис-тэҥ сиигинэн тигэллэр. Маннык уустук үлэтигэр талааннаах киһиэхэ оҕолоро көмөлөһөн, бары дьиэ кэргэнинэн ойуулаан-оһуордаан бүтэриэхтээхтэр. Кыыһа Ньургуйаана Егоровна оҕуруонан ойуулуохтаах. Кийиитэ Саргылаана Гаврильевна кыл сабы хатан биэрэр. Уола Лоокуут Егорович төгүрүк латунь киэргэллэрин оҥоруохтаах. Итии сиигэ иккилии аҥардыы миллиметр буолар. Онно буоллаҕына дьэ тэбис-тэҥ гына тигэргэ бу уолум Лоокуут Егорович дьэ миэхэ маннык икки иннэлээх бүргэс оҥорон биэрбитэ. Бу бүргэһинэн дьэ бурдук биир атаҕын бииригэр төбөһүннэрэн маннык бэлии түһэрэбин уонна ону иннэлэн анньаммын дьэ бу билигин тигэбин. Дьэ ол оннук сыралаах үлэни төрүт үгэстэн кыырпах да саҕаны туораабакка тигэн таһаарыахтаахтар. Түһүлэттэхтэринэ ону бу маннык иҥиирдээн ылабытча. Өлөрбүт идэһэлээх дьонтон. Көрдөһөн көрдөһөн. Ол ылан баран дьэ бу хатарабыт. Бу хатаран баран маны саайаммыт маннык бутылкаҕа саайаммыт туохпут. Иҥиир сап оҥорон дьэ тугун олох былыргылыы тигэбит былыргы дьоннорбут курдук өбүгэлэрбит курдук. Екатерина Ивановна өбүгэлэриттэн талба талааны сүһэн ылбытыгар дьылҕатыгар махтанар. Кини эбээтэ кыл муҥханы кытта хатара үһү. Онон оҕо сааһыттан иннэ кыптыый тутуурданан иистэнньэҥ билигин народный мастер-умелец диэн бочуоттаах ааттаах. Онтон сүүстэ истибиттээҕэр биирдэ көрбүт быдан киһи кутун-сүрүн уһугуннарар. Онон туос моҕол ураһа сандаарыйа тахсарын уран иистэнньэҥ олус кэтэһэр. Моҕол ураһа туртайын ыраахтан көстөр гына дьэндэйэн туруон баҕарабын. Эдэр ыччаттарбытыгар Эркээйи архитектурнай пааматынньыкпыт буолуо этэ. Архитектура ытык өйдөбүнньүгэ буолуохтаах туос моҕол ураһа балаҕан ыйын 27 күнүгэр бар дьон көрүүтүгэр өрө анньыллыаҕа. Онтон туос ураһа хаппахчыта субу маннык буолан киэркэйэн килбэйиэхтээх. Екатерина Ивановна бу көрдөрөр хаппахчы аанын табылыннаҕына Суотту түмэлигэр туруоруохтара. Уус харах, талба талаан өбүгэ ситимин ити курдук салҕаан үйэлэргэ хаалларар. Екатерина Мосова, Александр Адамов, Уус Алдан, Дьокуускай. Дьэрэ аны билигин Борислав мин бэлэмнээх хоһооммун ааҕыаҕа. Бастаан тон уустаан ураннаан, онтон дьэ иккитэ түргээтитэн иһэн буллаа дии. Онон кытаатын дьэ бары болҕойобут, олоробут, оннуттан куоластыырга бэлэмнэнэ биит кимиэхэ эрэ. Сөп. Дьэ. Манны иҥинэхэ. Дьэрэ Оу, иннинэ. Дьэрэ ааҕыха то күммүт кылгыыр, түүммүт уһуур, салгын эмиэ сөрүүкүүр. Кемис күһүн кэлэрэ оргуй биллэн истэҕэ. Бу хоһоон курдук бытыла. Хаарын куйаас сайыммыт күрүлэрэ кэллэҕэ. Санаа онтон саппаҕырбат, саҥа күнтэн үөрэр-көтөр, саҥа сорук сыал былаан олохпутун салгырыттан этэҥҥэ эрэ сылдьыаҕын. Доруобуй эрэ буолуоҕун, кэлбит кэрэ кэминэн үүммүт үтүө күнүнэн. Тэ, аха. Олус Хаса даҥа эҕэрдэ диэн. Хаса даҥа эҕэрдэ. Күммүт кылгыыр ине кытты. Чара, ох билин түргэтин түргэтин. Бэлэмнэнэбит. Сөдүк колостуоһун. Чара, бу барду. Биир, икки, үс барда. Күммүт кылгыыр, түүммүт уһуур, салгын эмиэ сөрүүкүүр. Көмүс күһүн кэлэрэ оргуй биллэн истэҕэ. Хаарын куйаас сайыммыт күрэнэрэ кэллэҕэ санаа онтон саппаҕырбат саҥа күнтэн үөрэр-көтөр саҥа сорук сыал былаан олохпуттан салгыырыттан этэҥҥэ эрэ сылдьыаҕын. Доруобуй эрэ буолуоҕун кэлбит кэрэ кэминэн үүммүт үтүө күнүнэн. Хин хин аҕай дии туора. Инньэ дии санаабытым. Хин аҕай. Чара. Өссө түргэнник Хаама түргэҥҥинэн. Кырдык тыҥгын ылыгын. Кырдык настройка били тохпутар турукпутар кире санаада. Чара ол курдук. Биир, икки, Үс барда. Күммүт кылгыр түүммүт уһуур салгын эмиэ сөрүүкүүр. Көмүс күһүн кэлэрэ оргуй биллэн истэ. Хаарын куйаас сайыммыт көрөнөрө кэллэҕэ санаа онтон саппаҕырбат саҥа күнтэн үөрэр-көтөр саҥа сорук сыал былаан олохпуттан салгыырыттан этэҥҥэ эрэ сылдьыаҕын доруобуй эрэ буолуон кэлбит кэрэ кэминэн үүммүт үтүө күнүнэн буолуохтун күндү Сахабыт сирин олохтоохторо барыгытар итии истин эҕэрдэ буолуохтун инньэ бара турбут киһи Да, биир тыынынан ди да. Четтан үчүгэй, аха. Мин үчүгэй диибин. Бар эбит. Ото урут эрэпер иин этим диэбит. Хэс та дьэ туола киһиргээн барда куду. Аха. Биир даҕайар ин диэбит. Күндү табаарыстар хайыкка куоластыыбыт дии. Хайдах баарынан, тугу дьаһанаабыкытынан, манна барта аһаҕас, биһиэнэ барта көстөн турар, диэбит курдук, онотон хуриен иһат, хуриен иһат, онно биһи ааҕабыт, ааҕабыт, онно баһара. Баллары биһигеттен биэрии кэннэ, хааламмыт манан түмгэ хоҕосту хайыахпыт. Чи бүгүн эппэппит, хасына диэхпит. Ато көр бу, манна эмиэ санатан этиэххэ, ди хотторбут киһи тугу гынарый? Мин маннык тиһанаабытым, ол сенен биһиги хотторбут киһини хэп, бу бээтинсэ күн баһарып, хотторбут киһини, онно бээтинсэ күн маннык гыныаххын, били тугу гынарын, ди эмиэ көрөөччүлэр эттиннэр. Холобура, били таһаджы таххаҥын тугар гын. Оннукан хаята даҕаны уһул онно бу Инстаграм сирэйгэр хая. Бити бедерлээх ууну кутун эбэтэр били маннык таһаджы таххаҥын таптыыбын, инни тугар били хаһатаан ыһытаан, тугар били маннык имин туохтан. Чуолаан киһи мээнэ сылдьан гыммат тохтарын. Да, усук оҕус дии. Чэ уолун, интэриэһинэй дии. Интэриэһинэй, ону маны эһи бэйэҕит санааҕытын хуруйаарыҥ биһиги онтон хаамай интэриэһинэй онно эмиэ да интэриэһинэй, эмиэ да ыарахан диэн ааппытын хайата даҕаны хотторбут киһи толоруоҕа. Онуттан Карина толоруоҕа. диэдибит эрэ. Уонна онуттан бастаабыт кыайбыт киһи хайыр этэй? Кыайбыт киһи. Бу ким эрэ хайабыт эрэ баҕа санаан толорор диэн биир. Кыайбыт киһи аныгыскы таххар эфирбитигэр соҕотоҕун. Соҕотохтон. Аньа, это кыайбыт киһиэхэ бэйэбит тугу эрэ эмиэ бээтинсигин хайата даҕаны булуохпут. Үчүгэй, мотивацията иһин бириспит үчүгэй Онну буолуо. гээну бар буохтаах була дии. Чэрэ, аны оттон биһиги биэрибитин ыытабыт, салгыыбыт. Саҥа үөрэх дьылыттан чугаһаата. Быйыл, быйыл балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр саҥа үөрэх кыһата Арктика аан дойдутааҕы оскуола таһыллыаҕа. Бу үөрэх дьылыгар манна 180 оҕо үөрэнэрэ былааннанар эбит. Саҥа оскуолаҕыттан биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов сырытта. Көрүөххэ. Быйылгы үөрэх дьылыгар саҥа үөрэх кыһата Арктика аан дойдутааҕы оскуолата аанын тэлэччи арыйыаҕа. Саҥа кыһа 220 оҕоҕо анаммыт. Быйыл сайын бу оскуолаҕа туттарсыан баҕалаах алта сүүстэн тахса оҕоттон сайбылыанньа киирдэ. Биһиги оскуолабыт аан дойду таһымыгар эппиэттиир үөрэҕи биэрэр. Ону тэрийэргэ условия барыта тэрилиннэ. Оҕолор английскай тыл таһынан эбии иккис тылы таллылар. Манна немецкай, французскай, испанскай, корейскай, китайскай тыллар киирдилэр. Ону таһынан үөрэх тылын талыыга биһиги оҕолорбут саха тылын төрөөбүт тылларын улахан аҥаардара талла. Инньэ гынан английскай уонна омук тылын тэҥҥэ биһиги оҕолорбут саха тылын үөрэтэр буолаллар. Төрөппүттэрбит, үөрэнээччилэрбит төрөөбүт тылларын харыстаан, сэргээн, үөрэтэргэ быһаарыммыттарыттан биһиги олус үөрэбит. Быйыл бу оскуола сэттис, ахсыс уонна онус кылааска алта уоннуу уопсайа 180 оҕо киирдэ. Мин тыл үөрэҕинэн барыахпын баҕарар буоламмын бу саҥа международнай арктическай школа арылларын билэммин тута заявка ыыппытым. Онно гуманитарнай кылааска 15 миэстэҕэ 107-ҕэ туттарсыбыта. Биһиги математиканы, английскайы уонна профильнай предмеппытын историяны туттарбыппыт. Ол тэҥэ ситиһиилэрбитин көрбүттэрэ уонна түмүккэ собеседование буолбута. Мин барытын ситиһиилээхтик туттараммын, баҕалаах үөрэхпэр киирдим уонна үөрэнэр кэмнэрбин күүтэ сылдьабын. Арктика аан дойдутааҕы оскуолатын тутуу 2016 сыллаахха саҕаламмыта. Тутуу судаарыстыба уонна ВИЗ компания кыттыгас үбүлээһиннэринэн ыытыллынна. Саҥа оскуола киэҥ-куоҥ хостордоох, библиотекалаах, аныгы ирдэбилгэ толору эппиэттиир химия, физика, биология уонна информатика предметтэригэр лаборантскайдардаах, хореография саалата, научнай тэрээһиннэри ыытарга анаммыт конференц-саала, бэл, 4К картинканнан хааччыйар кыахтаах туһунан планетарийдаах. Бу оскуолаҕа оҕолор доруобуйалара бөҕөргүүрүгэр улахан болҕомто ууруллубут. Маныаха оскуола спортивнай чааһа сөхтөрөр. Манна спортивный инвентарь, тренерский, душевой итиэннэ анал хосторунан хааччыллыбыт. Маны таһынан бассейн баар. Бу бассейн уутун хаачыстыбатын анал лаборатория контроллуоҕа. Хааччыллыы өттүнэн саҥа оскуола Уһук Илиҥҥи регионнарыгар бастыҥнара. Үөрэтии, үөрэҕи тэрийии ньымата аан дойду ирдэбилигэр эппиэттиир гына хара тэриллиэҕиттэн олохтоммут. Манна талыллан үлэлии киирбит учууталларга сүрүн ирдэбилэ Англия тылынан холкутук саҥарыы, бэйэ предметин омук тылынан үөрэтии буолбут. Бэлиэтээн эттэххэ, быйылгы үөрэх дьыла республика бары оскуолаларыгар уратытык тэриллиэҕэ. Биһиги республикабытыгар олохтоох миэстэтигэр оройуоннарга бу кэлбит ыарыы хайдах балаһыанньалаах буоларыттан тутулуктаах. Манна Роспотребнадзор көҥүлэ хайаан даҕаны баар буолуохтаах диэн. Онон бу хааччахтааһын кэмигэр бу оройуон эбэтэр бу нэһилиэк хабыллар буоллаҕына, манна дистанционнай технологияны туһаныллан оҕону детсадка ылыы эмиэ ыытыллыахтаах диэн. Онтон бу хааччахтааһын суох буолбут буоллаҕына, барыта очнай, традиционнай биһиги үлэбитигэр төннөбүт. Ол курдук детсадтар уонна оскуолалар бэйэлэрин үлэлэрин саҕалыахтаахтар. Манна сөп түбэһиннэрэн Саха Республикатын үөрэҕирдиин уонна наукатын министерствота биэс модельгэ олоҕуран араас көрүҥү үөрэҕи тэрийии моделларын оҥорбуппут. Быйыл оскуола боруогун аан бастаан хүрбэ биир тыһыынчаҕа атыллыаҕа. Саҥа үөрэх дьылын арыйар тэрээһиннэр коронавирус бэлиэтэммэтэх 339 нэһилиэнньэлээх пууннары оскуолаларыгар үгэс быһыытынан ыытыллыаҕа. Уоннааҕыларга эпидемиологическай балаһыанньаттан көрөн тэрийиэхтэрэ. Дьулус Иванов, Андрей Рукавишников. Саҥа күн, Дьокуускай. Дэрити курдук хүрдээх интэриэһинэй оскуоланы бу буллаҕына ханна баар диэн манна намну онноҕор бассаапка ыйыппыттар. Бу буллаҕына ти бэс дьыкта ньуччалыы эттэххинэ сосновый бор маннык территориятыгар баар оскуола буолар. Хэп. Онон була күн товарыстар хыджары хайата да бу уонна оҕолоргутун ыытаарын. Дьиэн ахан тирэһинэ. Отооча планетарийдаахтар бу хореографическай класстаахтар. Планетарий диэн наһаа сүйдүттон. Олох атын улахан куораттарыгар бар бытта. Олох аан дойдутааҕы Арктика оскуолата өйдөөн биһинэлдэ. Оннук. Дьэрэ Антон, ол курдук биһиги WhatsApp нөмербитигэр куоластааһын киирэ турар, илдьиттэр эмиэ киирэллэр, оттон биирэ ааҕан иһитинэриэххэ. Ол курдук Намҥа олорор балтыбын Варяны, кини кыыһын Айыллаананы уонна Дьокуускайга олорор балтыбын Валерияны төрөөбүт күннэринэн итии-истиҥ эҕэрдэбин ыытабын диэбит. Баҕарабын чөл доруобуйаны, бары үчүгэйи кэрэни санаабыккыт сатаннын, ситиһии сиэттистин диэн алҕыыбыт диэбиттэр Эдьигээнтэн эдьиийгит, эбэҕит Наталья. Ол ата бүгүн үс киһи. Дьэ, үс киһи. Биир аймахха да? Аха, төрөөбүт күннээх. Отун эҕэрдэлиибит. Алах атах эбит дии. Бары бииргэ уһуннахтарына. Улахан бырааһынньык буолар эбит. Улахан бырааһынньык эбит. Билим булашы биир ааҕым. Ол курдук бар суох сиэммит Рожина Айталына Кобут бүгүн 5 саастаах киһи буолар күнэ үүммүтүнэн эҕэрдэлиибит. Оҕобут үтүө мааны дьоллоох киһи буола улаат, наһаа таптыыбыт, күүскэ сыллыыбыт Хаҥалас Тиит-Арыыттан эбээтэ, аҕата, эдьиийэ уонна убайа. Манна улаана хаартыскалаабыттар хэп, манна каллаас оҥорбуттар хэп. Бу каллааһын көрүөххэйин баһаалыста. Бу 5 саастаах Айталына Ко диэн хэп. Ичи Осена маннык ити хайылар аҕа бу төрөппүттэр өтө үксэ эбээлэр эһээлэр. Бу маннык коллаж оҥороллор. Мин хаста даҕаны көрдүм. Ааспыкка төбүлүсэ фотошоптаан иныппыттара дии. Өссө фотошоптаан ыыппыттара. Наһаа чудо холобур сиэннэргит эһиги кырдьык эбээлэргитигэр бириэмэ анаан да итинник саҥа ньымаларга үөрэтиэхтэрин баара. Ти наһаа үөрэ эбиттэр, но түгэ мааты гылынар эбиттэр де. Онотон биһиги кылгас сохтул кэнтин эмиэ кэпсэтиибит оттон баһаам, элбэх. Наһаа араатыман, ол кудута биһи куоластаан иһэн Карина, онну Владислав Тимирдлан иһэн. Онон кинди барыстар наһаа арааты барман, билин кылгас сохтул кэнтэ көсүөхпүт. Үтүө сыаданан доҕоттор, эһиги саҥа күнү көрө олороҕут. Бүгүн атырдьах ыйын сүрбэ бэһис күнэ, нэдиэлэ күнэ вторунньук уонна олохтоох бириэмэ аҕыһы оруобуна 30 мүнүүтэ ааста. Онно то билигин булан мин эһиэхэ күнү, дьылы туһунан кэпсээн аахпын Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга сарсыарда алта чааска 2-7 градус, күнүһүн 13-15 градус сылаас. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 6-8, күнүһүн 11-15 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 4-9, күнүһүн 13 градус күүтүллэр. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 5-6, күнүһүн 14-16 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 3-9, онтон күнүһүн 14-15 градус сылаас. Арҕаа улуустарга сарсыарда 5-7, күнүһүн 15-17 градус күүтүллэр. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 2-5, күнүһүн 3-9 градус. Дьааныга Сарсыарда 1-3, күнүһүн 1-10 градус күүтүллэр. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 4-5, күнүһүн 4-16 градус. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда алта чааска 1-2 градус, салгын баттааһына 705 метраттан испит күн устата куораппытыгар хотуттан секундаҕа үстэн аҕыс метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 14-16 градус күүтүллэр. Биһиэхэ WhatsApp нүмербитигэр дьиттэр кэлэ тураллар, онтон бириэмэ булларбыт дии, хайаан даҕаны биһи ааҕыахпыт, онтон биирдэстэрэ бу. Балтыбын Александрова Евдокияны бүгүн төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибин, итиитик истинник, үлэҕэр ситиһиини, дьоллоох, доруобай буол диэбит убайын Коля Асырдааҥы Асырдатын эйиэхэ эҕэрдэтин тириэрдэр. Онотон бу кылгаһы эмиэ күндү дьүөгэбитин Валентина Николаевнаны төрөөбүт күнүнэн ититик исинигаарлиибит. Куруук сүбэ-ама күүс-көмө буоларгар махтанабыт, күүскэ сыллыыбыт, Ньурбаттан дьүөгэлэр диэбиттэр. Онуттан бу WhatsApp-ка көрдөхпүтүнэ сайдар сайыҥанаан диэн үчүгэй баадык олох анаан-минээн бэлиэтээн хаштыктан көрөөччүлэрбит хаацкаларын ыыталлар. Ол иһин эһиэхэ наһаа махтанабыт. Уонна бу бүгүн ыыппыт хаацкаларгыт хассын биригэ тахсыахтарыттан бүгүн бэҕэһээҥҥилэри көрүөххэ. Дьэ, бу Саҕаланна куйаас кэм ырыата, кутулунна дьэдьэҥкир ыпыра салгыҥа. Арылына халан күн тыгарыттан, таптаһар сүрэхтэргэ ылата көх сайын тыына. Күнү көрсөр ыччат тэптиин сүрэҕэр, алытах таптал тыла, умнуллубат дьикти түгэн, сиртэн тэйэн көтүн бары үҥкүүлэн, мүлдьү тутуман бу сайын сэргэх тэптимин, бүтүмэ бу сайын, уйдар тустаҥа долгуҥҥа, ыллабыра тылынан, угуттан сүрэх биһик. Ол курдук, харыскаларгытын хайата даҕаны ыытан иһэрин биһиги бүгүн ыыппыт харыскалары хассан таҥан таһаарыахпыт. Оннук. Онотон истиҥ илдьиттэр манна бүгүн биһи маарын аҕыйах пай аҕыйах пай диэпит бүгүн олох тоҕо курдук ыыттылар аҕай. Араас кытта оннук олорон дьэ ким төрөөбүт күннээҕитэ диэн токуйдаах буолтаахтар. Халандаандарын кэнэгэр маннык көрө көрөлөр Ол курдук билигин былаана биир үчүгэй бу туох эбит төрөөбүт күнүнээҕэрдэ буолбатах Үөһээ Дьааны олохтоохторугар саҥа күн үүммүтүнэн бэйэҕитин харыстаан уонна доруобуй буолун. Наһаа үчүгэй. Ити курдук олох ассыырдыттан бэйэ-бэйэҕэ үтүөнү, кэрэни, сырдыгы баҕара баҕарыахха наада дии. Били туох курдук Үөһээ Дьааҥы здравоохранениетын министриттэн тыллар кэлбиттэрин курдук дии. Сөп. Онотон биир эҕэрдэни ааҕан кэбиһиэм. Ол курдук күндү дьүөгэлэрбэр Мира, Вероника уонна икки Марияларга саҥа үтүө күн үүммүтүнэн биир үтүө күн мустан аадырыстаммыт подарокпытын, бэлэхпитин туттарыахха диэн НВК нөҥүө тиксэрэбин диэбит Наташа уһаан хаалаары гынна уже иккис юбиляр чугаһаата Ефросинья оло били илдьит диэбит курдук Олох ысаабыттар, олох ысаабыттар да дьоннор. Дии оннооҕор туох нөҥүөлэ киһи хакран нөҥүөлэ. Дьэ билигин былата халгыы биһиги эппиппит маарын биллэрбиппит, ол сэнэн ыалдьыттарбыт туһунан кудук булан билигин биһиэхэ ыалдьыттыаҕа Петр Черкашин кини үтүө санаа долбуура бырайыак ааптара болор. Онон биһиэхэ номнуо ибээскэтэх олорор үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Онутту бу бүгүҥҥү ыалдьыппытын бука Инстаграм диэн сыһарыылаах киһи билэрэ буолуо. Ону кини олох били киһи дууһатын таарыйар, олох кырдьык даҕаны диэн маннык толкуйдатар социальнай роликтары эмиэ устар идэлээх диэххэ. Чэ, үтүө сырдынан. Олох бэйэм кэсээригин. Бу Икки тыһыынча уон сэттэ сылтан үтүө санаа долбуура диэн акция, проект маннык тэрийэн үлэлэтэ сылдьабыт. Оннуттан бүгүҥҥү күҥҥэ дылы төһүрдээх үрдүк активно үлэлии сылдьабыт. Оннуттан бу акция аты бу үтүө санаа долбуура үтүө санаалаахтары түмэр, мунньар, оннуттан онно туох мунньуллубутун наадалаах туһаннаах дьоннорго тиксэрэбит. Ол эбэтэр элбэх оҕолоох ыалларга, аҕаастаах кырдьаҕастарга, инбэлииттэргэ, тулаайахтарга иу курдук. Оннуттан бу үтүө санаа долбуура бу продуктунан эрэ буолбакка, маннык холор суһаллык кимиэхэ эрэ операция хаччы наада буоллаҕына эбэтэр эдэр ыаллар дьиэлэрэ баһаар уотугар эмсэҕэлээт оннук былдьаннаҕына иу курдук онно сөптөөх маннык аһымал акция кэнсиэрдэрин тэрийэбит. Ону таһынан тосуна маннык благотворительный темаларга бартыгар быһа кыттыылан иһэбит. Оннук курдук холобур бу иллэрээ халаан уута уулаҕата кэлбитэ ийэ. Ол онно сөптөөх продуктунан холор Аммаҕа, Тааттаҕа, хоту сирдэригэр хас эмэ тонна маннык продукталан хомуйан ыыппыппыт. Ити ханаалаахтары түмнэ, түмэн мунньан диир курдук. Хөп оннуттан мин бу билигин ити социальный ролик туһунан этэрэй буоллахха бу сылдьаммын син элбэх кыһалҕалаах дьоннору кытта билистим, билин даҕаны көрсөбүн, кэстэбин. Оннуттан бу кыһалҕалаах олоххо үксүн кэриэтэ маннык аһыы утах арыгынан үксүн кэриэтэ тиийэллэр эбит. Онно сөптөөх аналлаах иитэр-үөрэтэр диэн курдук социальный роликтарыттан устан хаалаабытым. Та блин пока аҕыйах, онтон уонча бар быһалаах. Антон мин тугу иитэ хумааран, холобура булааны бу туохтан эмискэ Бу үтүө хаана долбуура диэн холобур бырайыакка тиийбикити. Хала били киһи ыдьан эрэ тугу эрэ көрөн, тугу эрэ күүскэ били маннык бэйэтэ чувствуйдаан ду диэбит курдук ханаарҕаан да туох эрэ ханааттан иһин харба диэти. Холоро маннык эбри. Бастыгы харды холор туохтан этэрин. Үтүө ханаалаах киһи элбэх гынан баран дьэ бу үтүө дьыаланы мин оҥоробун диэн ылсар, ылынар, онно тэрийэр киһи аҕыйах эдьиҥэ. Аны Хапата холор булан телевизорга, ну онна холор көмөлөһүн индиан доктор кэлэллэр баттах көрдүһү бэрээдиктээх маннык биллэриилэр диэ. Ол онно биһи холор кэргэммин кытта иһин биир биэс маһаах тыһынча эрдэттэн ыытар этибит. Онтон мин бэйэм Лига отцов Якутии диэн Айхал Иванович Габышев халайыылаах түмсүүгэ барбын. Оттон холобур бу ыраата барбакка ол Айхал Иванович бэйэтэ үрдэ элбэх киһиэхэ көмөлөһөр. Оттон онтукатын кимиэхэ даҕаны сырдаппат, кэсээбэт. Гынан баран мин кинини оттон аттыгар сылдьаммын чугастык билэбин, көрөбүн. Оннуттан маннык көмөлөһөххө наада эбит диэммин эмиэ кыал хорук туруоран бараммын көмөлөспүтүм. Оннук курдук холобур биһи биир да нэһилиэкпит убайбыт Петр Петр Спиридонович Алексеев диэн баар биһи нэһилиэкпит үрдэ үчүгэй улахан кырасовой баа болуоссат туппута. Ол оттон биллэн туран эмиэ улахан сумматтан тахсыбыта. Оннооттон Афанасий Павлович Алексеев Японец автоцентр холор хаһаайына бары билэбит көрөбүт кини эмиэ үрдэ элбэх төһөлөөх элбэх киһи көмөлөспүтэ буолуо. Холор биһи маннык курдук сахабыт сирэ дьоннордоохпутунан, онно маннык курдук убайдардаахпытынан холобур киэн туттабыт. Оннотон биһи эдэр ыччаттар кинилэри көрөммүт холобур оҥостобут Оннотон кинилэр курдук буола сатаан, кинилэр курдук бу үтүө дьыаланы хастабыт, баар үтүөнү элбэтэбит техмарын. Антон холобура бэҕит хайыт. Аан бастаан холобур Петр бэҕит хагалаабыкыта. Билигин булаана кэнниттэн дьон хырсаллар дуу, санан төһө өйүүллэри? Холобур оҥостор. Атын хөп хин элбэх холобур бу ааспыт неделя Горнайга барахтыппыт, эмиэ биэс оҕолоох оҕото кыйаҕа көмөлөспүппүт, онно холобур Инстаграмҥа суруйабын, онно үтүө санаалаахтар холобур бэйэлэрэ ис сүрэхтэриттэн үтүө кылааттарын киллэрэллэр. Оннук курдук холобур бу билигин эмиэ Саха сирин аҕаларын түмсүүтэ эппитин курдук Айхал Иванович халайыылаах оҕону оскуола бэлэмниэххэ диэн акция тэрийиэхтээхпит сарсыҥҥыттан. Оннуттан эмиэ бу сырдык санаалаах хахалар диэбит оттон үтүө толкуйдаах, аһыныгас сүрэхтээх, амарах дууһалаах дьоммун түгэнин туһанан ыҥырыппын баҕарабын, акциябытыгар кыттыһаарын, үтүө кылаакытын киллэрээрин. Тону үтүө үтүөнэн төннөр диэни биһи девиз курдук буолар. Оннуттан киһи киһиэхэ көмөлөстөҕүнэ киһи буолар диэн этиэхпин баҕарабын. Онон биһи акциябытыгар кыттыһаарын. Оттон канцтоварынан иин үксүн хомуйаммыт көмөлөһүөхпүт. Оннуттан элбэх олохторго, кыаммат ыалларга, соҕотох аҕаларга, ийэлэргэ ол наадалаах туһалаах дьоҥҥо тиксэриэхпит диэн эрэнэрин. Тоннук эти кырдьык саха туох үтүө санаалаах баҕайы бэйэ-бэйэтэр куруук бэйэ-бэйэтин өйүүр өйдүүр дии көмөлөһөр. Оннуттан бука көмөлөһөн баҕалаахтар элбэхтэрэ буолуо. Оннуттан эһиэхэ Инстаграм адрескар биллэллэр да? Инстаграмҥа оннуттан оннута барытын видео фотоотчет ыытабын холобур бэйэлэри хороҕотун хорох кэмҥэ холобур элбэх олохторго тиийэбит тиксэрэбит ону көрдөһөллөр баһаас тибиһини ханна даҕаны кырдытыман таһарыман диэн оннуттан оннук эми моментар элбэхтэр буолааччылар. Инник баар бөҕө буолла холобур киһи эми ата саха арий хэмэ господи холобур эми инник киһи кыбыстар хайыр моменнара элбэх буолуохтаахтар ди. Онтон бу холобура хаамай маннык эн бу уже намно хас үһүс сылым буолла диккитин чугантытан хагалаабытым диигин. Онно хаамай били өйгө хатаммыт холобура үтү дьыала туохатан диэн ити хумара. Ото биһи Маары бүтүн курдук аһымал акциялары тэрийэбит, оннук оо оннук кырдьаммыт биһи аҕа саастаах кырдьаҕас ээ аҕа саастаах туох дом престарелых кырдьаҕастар дьиэлэригэр бараммыт кинилэриттэн сэргэхситэр, аралдьытар, сыаллаах-оруктаах кыракый да буоллар маннык минньигэс астардаах, кэнсиэрдээх, ырыа-тойук аргыстаах дии курдук тиийэммит син сылдьабыт постоянно. Оннуттан ынырык ыарахан олохтоох туохтар бааллар. Кыһалҕалаах ыаллар, кырдьаҕастар олору көрөн мин олох уйадыйбытым, аһаммытым. Онтон холобура эһиги бу үтүө санаа долбуура диэн дии түмсүү буолар буоллаҕа дии. Туох былааннаахытый уонна уопсайынан били төһө элбэх киһи кыттарый хайдаран билэн билэ олордоон дии. Туосунан хаха марын бэйэбит курдук любой киһиэхэ туох баар маннык кыракый үтүө санаалаахтар. Ону просто уһугуннарыахха наада, ыйан кэрдэн биэриэххэ наада. Онтон билиҥҥи былааммыт диэн хаамай улахан былааммыт дьиэ тутан биэриэхпитин баҕарабыт. Эмиэ маннык үтүө санаалаахтары түмэн, мунньан эһиил. Дьиэ тутута оһуой ба. Киһи келер бу кыдьык ачана ойурдаах куобах охтубат диэбиккэ дуу киһи хана ханаага тиэрдэр буохтаах банньык Бөҕө хыдьар булаа дии. Онтон туох диэн бу холобура эн эн үксэ оччоҕуна аан бастаан бу Инстаграм сирэйтэн хаалаатаҕын дии. Холобура бу били үтүө дьыаланы оҥоробун диэн. Онно буллаҕына билигин инник эн эн кэннигиттэн дьон элбиир да холобура мен Инстаграм сирэйдэригэр инник таһаарыннар көмөлөһө барыахха хайыахха дии дьоннор көрдөххүнэ истэргинэн. Отоннук буолуохтаах була дьиҥэ дии. Наһаа буолута була. Холобура эн курдук киһи үксүрэ үчүгэй була дии. Онно улахан тэрилтэлэр бааллар. Эмиэ бэйэлэрин хаһан да ханна да сырдаппаттар. Холобур, биллэрэ ааспыт нэдиэлэ буоллаҕына биир кыһалҕалаах маннык хаампат кыыска үчүгэй баҕайы сыаналаах коляскалан биэрбиттэрэ. Оттон эми ханна даҕаны сырдатыма диэн норуот бэйэлэрэ этэллэр. Инни курдук түөрт улахан тэрилтэ баар миэхэ. Кинилэр оннук. Оттон миэхэ элбэх баа киһи суруйар. Маннык кыһалҕалаахпыт, сорохтор бэйэлэрэ тахсаллар, сорохтор биир дойдулаахпыт или соседтарбын маннык кыһалҕалаахтар баларга көмөлөһүн диэннэр. Олорго тиэммит ол көмөлөһөбүт. Үтүө кылааппытын киллэрэбит. Оны били социальный роликтары устабыт тиэйиппиттии Инстаграмга мин хасыдааны көрөн турардаахпын. Ону дьон били туох диэн маннык туох ханаалааҕый, холобура туох диир эбитий? Эйиэхэ бэҕэр этэр буллахтара дии. Дьон сүрэҕэр тиийбит доо диэн ыйытыах баҕарбыт. Дьон сүрэҕэр тиийбит доо диэн ыйытыах баҕарбытым. Атын шебатык махтанан диир курдук бэйэбэр маннык кличкабар суруйааччылар ким эрэ ытаатын, ким эрэ боҕону ханным диэннэр. Аны баҕар биһи сылбы сырыппыт ити олор аргы төрүктэрдээх оҕолор институттарынан устааччыбыт ол онно. Олор баҕар биир эмэ киһи өйдөнүө, хотя биир киһи өйдөннөҕүнэ биһиэхэ кыайыы буолуо диэммит. Инник аллаах устабыт. Тох хостя холор киһи кырдьыктыы холор итэҕэйбэт бу маннык били хайда бу билиҥҥи олох содулуо хайдах холор били ханыйын бу киһини көрөҕүн үчүгэй бай киһи тохтааны маннык куһаҕан оһох эрээри киниэхэ иһин биир тугун көрдүүн туора били ньуччула таха туора подвохтаах тугара иһин биир куһаҕан буолуохтаах хайдара киһи билиҥҥи эдэр ыччат оннук бай токкуйдур диэхэнибин ону бу маннык именно Чуолаан бу социальнай роликтары көрөҥҥүн, бу үтүө санаалаах уолаттары көрөҕүн, маннык гыммыттар диэн билэҕин, холобур бу кэнсиэр тэрийдилэр, бу эти эпиккэ кырдьаҕастар дьиэлэргэ бараннар бу дьону сэргэситэр, бу дьиэ тутан биэрэр, маннык көрө-көрө механик бу хаха аччата, эһини көрө-көрө кырдьык били киһиэхэ үтүө диэн баар эбит, холобур били туох бескорыстный диэбит курдук дии. Холобур оҥостуохтаах Наһаа үчүгэй. Ити дьыалаҕа тутан куруук өссө хайда турдун. диэн этэбит сөп. Уонна махтанабыт, өссө даҕаны эфирбитигэр күүтэбит. Онтон хагалаабыт дьыалан бу маннык халҕыы баран истин диэхэ барата. Эн курдук иччэтэлбээтин онно. Махтал Петр. Сөп, оттон наша кэпсэтии буолла дии. Хадыр олох барта уйулҕам бартын хамсаттан диэхит. Аха. Оттон салгыы баран иһиэххэ, ол курдук оттон Бу күннэргэ биһиги бу лилияны хайдах олордуу, хайдах көһөрүү туһунан биһиги кэпсэппит эбит буоллахпытына, бүгүн аны хайдах харайабытый диэн темаҕа кэпсэтиэхпит. Онтон билигин биһиги лилияларбытын, тугунан аһатарбытын, хайдах профилактикалыырбытын ол туһунан кэпсэтиэхпит. Миэхэ манна араас препараттар бааллар. Ыарыыны утарарын туһугар сайын устата биһи хаста даҕаны фитоспоринынан утутуохпутун наада. Фитоспорин диэн наһаа препарат баар. Эппитин курдук ууга хурайан концентрат оҥорон баран ону сайыны быһа хараҥа сиргэ ууран туһаныахпытын сөп. Ону олонтон сайыны быһа бытыкаргалаан биһиэхэ төһө наадалаах төһө баарын онон тохтуохха уже кутаһынчахха сөп. Ону бу Эмбиота диэн бу саха сиригэр оҥоһуллар эмиэ препарат бар. Бу буоллаҕына үчүгэй били туһалаах туохтаах били бактериялардаах тэллэй тэллэй туга вытяжката. Бу эмиэ атын били болезнетворнай ыарыылаах бактериялар үүммүттэрин туһугар эмиэ били үчүгэй микрофлораны сайыннаран биэрэр. Онтон буоллаҕына аһатар препараттарбын бу араас для цветочных диэн препараттар бааллар с микроэлементами олорунан туһанабын. Онно буоллаҕына бу эмиэ Саха сиригэр оҥоһуллар высокий урожай диэн бу препарат уже туһанан бүппүтэ бу хаатын илдьэ сылдьабын. Мин Саха сиригэр оҥоһуллар. Аны төһө элбэхтэ сезон устата хаста хайдах аһатарбытын, профилактикалыырбытын туһунан кэпсэтиэхпит. Күһүн, күһүн, күһүҥҥүттэн хаалан аһатан барыахха иһин, эбэтэр былаһаа сырдаһатыахха иһин. Перегною буоллаҕына мульча курдук, утепление курдук били тохтубут күһүн хагдарыбытын кэннэ бу умнастарын бартын быһабыт. Онна кыһынга бэлэмнээн балаҕан ыйын ортотугар туох перегной кутан биэриэххэ сөп. Перегнойу хайдах эрэ 4-5 сантиметр үрдүктээх канан били туомнастартыга кутан тохтуубут чөкөлүүбүт. Онтон хаар ууллубутун кэннэ саас биһи ол чөкөлөөбүппүтүн тарҕатан били рыхлилканнан туохтаан арый даҕаны туохтан били умнаһыттан арый даҕаны ыраах оҕус сиргэ кинини көбүтэн биэрэбит онно буола саделкалаан биэрэбит ол балан биһиги бастакы удобрениебыт буолар били азотное удобрение итини биһиги саас тахсарын саҕана ыам ыйын ыам ыйыгар уже бэлэм буоларын курдук күһүҥҥэттэн оҥоруохха Онтон буоллаҕына бэс ыйын ортотун диэкиттэн, бэс ыйын бүтүүтүн диэкиттэн биһиэхэ буоллаҕына стадия фаза бутонизации баран барар. Бутоннор уже көстөн барар, били умнастара уһууллар. Ол хаҕана биһиги бу маннык препараттарынан, бу маннык цветочнай туохтарынан уже төһө суурдаһын оҥоһорорбутун концентрациятын көрөммүт ааҕаммыт, олонон биһиги туохтаан баран удобряйдаан барабыт. Аны буоллаҕына этиллибит концентрациятыттан олох арый да аҕыйаҕы кутуохха наада. Тойтаххана биһиги ирбэт тоҥ буордаах буоламмын, сирдээх буоламмын биһиги туох баар туттуллубатах концентрация били туохтарбыт, микроэлеменнарбыт барыта буорга хаалан хаалаллар. Тойтаххана атын регионнар били сирдэрэ атын буолан били курдары үһүүрэ баран хаалар, биһини буоллар онно били туттуллубатах элеменнэр барыта хаалан хаалаллар. Ол иһин олонну иһин биир баны хылтан хылаай мин туһанабын, ол иһин буоллаҕына бу этиллибит концентрациятыттан олох аҕыйаҕы туһанабын. Лилия бэкки хайыны уһа кирдим. Хайдах олордорго, хайдах көрөргө, хайдах бухарайарга, хайдах аһатарга олох эһи Лилиян олордорум буола хэп. Оны блин WhatsApp бүгүн ото эппиппитин курдук хүрдээх элбэх киһи биэхэ хоруйда, онон муллаанан билигин мин ааҕарбын көрүнэн. Ол курдук үтүө сырдынан мин дьүөгэлэрбин Настяны, Ираны, Миланы, Ританы, Октяны, Любаны, Саргыны саҥа күн күҥүнэн эҕэрдэлиибин. Баҕарабын дьолу-хоргуну, доруобуйаны Өлүөхмэттэн чуолаан Нөөрүктээйиттэн Катрин диэтир. Олох еще били туох курдук хоһоон курдук ылан кэчигэрдэчэ ааттан суруйбут олох киһи ааҕарга даҕаны үчүгэй олох астына астына ааҕар дии. Катрин инна харазы биллер була. Анна Катрин. Тута биллер була дьэ. Харазы биллер. Дэрэ үтүө хасырданнан балтыбын Матрена Кирилловнаны төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэ даровай буоллун. Чуукаарга олорор бырааппын Юрий Прокопьевич төрөөбүт күҥүнэн эмиэ эҕэрдэлиибин эҕэрдэ даровай буоллун Бүлүүгэ олорор диэбиттэр. Бэйэтэ ханна олорорун хоруйбатах. Маннык Чукаарга олорор уонна Бүлүүгэ олорор диэбиттэр. Дэрэ. Онон салгыы билигин була биһи күммүт, дьылбыт эрэ буолбакка отон маны билбиппит уонна сулустарбыт Аны сулустар тугу кэпсиилэрий? Өссө биирдэ көрүөххэйин. Хой бэлэлээхтэр айар-тутар талааннаах буоллаххына ситиһии күүтэр, үп-харчы эйгэтигэр үлэлиир буоллаххына болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр. Инникигэ былааҥҥын чугас киһигин кытта ырыт. Оҕус бэлэлээхтэр баҕа санааҕын олоххо киллэрэргэ бары күүс барыта баар, кыраттан кыйаханыма, күннэтэ көрсөр ыарахантан бу күн кэлэн толлума, харса суох буол. Игирэлэр, хайа баҕарар түгэҥҥэ элэккэй, эрэллээх доҕор буол, иллэҥ биримэҕин сибиһи салгыҥҥа чугас доҕотторгун кытта атаар. Рак бэлиэлээхтэр буола турар быһыыны-майгыны бэйэҥ илиигэр ыл, уһун болдьоххо бэриллибит сорудаҕы күүттэрбэккэ тутатына толор, туора дьон сүбэтин сүрэххэр чугастык ылыныма диэн сулустар сүбэлииллэр. Хахай бэлиэлээхтэр ылсар үлэҕэр бастатан туран бэйэҥ кыаххын учуоттаа, дьону кытта алтыһаргар сэрэхтээх буол, докумуону кытта үлэҕэ икки бүк болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр. Кыыс бэлиэлээхтэр бу күн тиэтэллээх боппуруостары быһаарар сатаммат, билбэт киһигин кытта аһаҕастык кэпсэтимэ, үп-харчы боппуруоһа сытыырхайыан сөп. Ыйааһын бэлиэлээхтэр саҥа күнү эти-хааны эрчийииттэн саҕалаа. Уруулга сэрэхтээх буол, суол-иис быраабылатын кэспэтиҥ ирдэнэр. Аһыы утахтан дьалты тутун. Скорпион бэлиэлээхтэр доруобуйаҕын үчүгэйдик көрүн, эйигин тулалыыр дьону кытта уопсай тылы буларгар тоҕоостоох күн күнүҥкэ саҥарыгар соҕотохсуйууттан куттаныма. Охчут бэлиэлээхтэр кылгас күн иһигэр тус олоххор элбэх уларытыаххын, олоҕу атын хараххынан көрүөххүн сөп. Хайа баҕарар боппуруоһу соҕотоҕун быһаарар кыахтааххын. Чубуку бэлиэлээхтэр сымыйа сурахха итэҕэйэн дьон күлүүтүгэр барыаххын сөп. Харчы боппуруоһа кытаанахтык турар, тыҥааһыннаах сыһыаны дириҥэтимэ, ууттан тэйиччи сырыт. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр чугас киһиҥ көмөтүттэн аккаастаныма күн икки саҥаргар сибиһи салгыҥҥа сылдьаҥҥын санааҕын сааһылаа, туһалаах дьарыгы бул. Балыктар, дьиэн тупсаҕай буоларын туһугар үлэлииргин кэрэйимэ, бэйэҥ иннигэр туруоруммут сыалгын ситиһэргэр бары күүс барыта баар, урут саҕалаабыт үлэҕин түмүктүүрүҥ ирдэнэр. Дьэ, ити курдук, ити курдук буолуохтаах биһиги оттон холустарбыт кэпсээтилэр. Мен хаһан даҕаны бэйэм кимин истибэппин дии. Били бастакы оҕус баар. Эн ханнык ханнык этигин Оҕус. Оҕус дии. Били бастакы баар булаа дии, ол иһин били киһи туох. Көтүдэн кэбиһэҕин. Дьэ, билигин тугу гыныхтаа диибит диэн кэстэн кэстэн туран хаалаҕын. Мен мені ола күрүлген ити бүтэһигин биле эми ман исте хатыгын дахана орона тудду тудду динье орона биле эми хитери исте. Исте хатыгын ди. Үшүн истээн аҥарын истиэккэ диэккэ. Дьэ биһиги бүгүн онньоотубут, ол курдук онньуу планы бүгүн чапырҕахтар этэ. Хэп. Карина аахпыта, мин аахпытым, ону улаанатын эһиги хөбүлээн истибит, кулгаахыт холобур сэҥээрбит, өскөтүн сэҥээрбит булаҕына манна бассаапка биһиэхэ куоластыахтаат Карина эбэтэр Марислав К эбэтэр Б. Кыыс эбэтэр уол, уһун эбэтэр Иһин тоох, иһин уһун инде такана намно киһи өйдүүр, һэ, ол иһин булаана биһиэхэ просто өйдөтөх наада. Эһи алта мүнүүтэ барча. Бес аҥар мүнүүтэ бар, аны куоластыаххытын сөп. Ол кэнтэн тоҕуска олох биле хабыллар тохпут. Этот эпиппит неделяны быһа биһи киирсэбит, күн аайы күөн көрсөбүт, оннотон кыайбыт киһини эһиги баһараат, хас биирдии күн аайы, хас биирдии түһүмэх аайы эһиги бассаапка биһиэхэ эҕэрдэҕитин, э эҕэрдэҕитин, олох бассаап буола да эҕэрдэ буолла. Бассаапка биһиэхэ ким кыайбытын, ким ким кыалдьаргытын хуруйан иһэҕит, оннотон биһиги күн ахсын баһааран иһэбит. Хэп оннотон Асын бука тох болар болой спорт болар боло дии. Асын, асын спортивный этап боло. Онну ту хаддер. Дела манна Хаддер уверенный Ана минен таннан кэлиэхпит. Анан булатын кэлэн иһэрин биһиги кэтэн эмиэ хайы. Оннотон хотторбукка тугун эһиги баһараат. Хордаан эмиэ эһиги толкуйдуугут. Онон холобура фантазиятын холбоорун ол сенен били маннык ол бырааста таһаадьа тагыххын туарагын дьиэһигэр туарагын били Наһаа уотах. Туот Ону терген берии болар бигенниттен. Анан ыраатыман каян дааны көрөрүн. Онутон хассын эме бигинин бирге боларын, өйүн эме бигинин бирге боларын, буны деле сута хигинин бирге болуқпут биһиги Борислав Степанов. Онна бу Инстаграм хери бит Аллах хаджар, бу онна ми подпискалнарым. Карина Семенова онна туартырақты. Араҕас сэбирдэх ыһыллар Аймалҕан сүрэхпэр ытыллар Мин муннум күһүҥҥү былыттар Мунчарбыт ырдарын.